Pemerintah Kota Banjarmasin terus menggalakkan pariwisata pada sektor perairan. Terbukti dengan diterimanya bantuan perahu tradisional tambangan dari CSR dari PT PLN Kalselteng di Aula Baretlitbangda lantai 3 Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 11 Juni 2020. Pemerintah Kota Banjarmasin terus menggalakkan pariwisata pada sektor perairan. Terbukti dengan diterimanya bantuan perahu tradisional tambangan dari CSR PT PLN Kalimantan Selatan Tengah di Aula Barenlitbangda lantai 3 Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 11 Juni 2020. Selain itu, PT PLN juga menyerahkan baju adat wan photobooth. Bantuan ini sebagai rasa optimisme dalam menyambut persiapan new normal wan memajukan sektor pariwisata sungai di Banjarmasin. Banjarmasin diserahkan oleh Senior Manager Keuangan PT PLN yang disaksikan oleh Wali Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, bantuan dari PT PLN ini sebagai upaya untuk kembali mengangkat wisata sungai di Banjarmasin. Walaupun sektor pariwisata belum dibuka untuk umum, namun politisi PKS ini menegaskan sudah mulai berbenah untuk menggeliatkan wisata di kota seribu sungai ini. Pada PT PLN, terutama Kalselteng dengan program PLN Peduli, di mana base-nya adalah community based tourism. Bantuannya untuk pengembangan pariwisata Kota Banjarmasin. Sekaligus juga ini persiapan new normal, di mana kita sudah sangat rindu dengan wisata Sungai Banjarmasin. Bantuan ini seperti oase di tengah padang pasir, sehingga geliat pariwisata ini bisa kemudian kita tingkatkan lagi. Walaupun sampai sekarang memang di dalam fase-fase kenormalan baru memang wisata masih belum dibuka, tetapi memang persiapan kita lakukan dalam bentuk ini bantuan perahu jukung tambangan. Siapa pun boleh silakan mencoba menaiki perahu ini. Tentu ada paket-paket wisatanya, sekaligus juga ada paket foto nanti di spot-spot foto. Usai menerima bantuan dari program PLN Peduli, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina langsung mencoba menyusuri Sungai Martapura menggunakan perahu tambangan nang terbuat dari bahan dasar kayu ulin tersebut.